jörð, rún uppskeru, frjósemi og jarðar. Come on.
áunni þér hylli goðana. Ég heiti Þóra og ég var fætt til að berjast. Nýju stormasumum nóttum eftir fæðingu mína nefndi faðir minn eftir þrumuguðin. Faðir minn var höfðingi þorpsins. Ásamt bróðu mínum og áhöfn þeirra sildi hann höfin á stærðarinnar langskipi og ávann sér bæði ríkidæmi og vegsemd. Mér var kennt að berjast á unga aldri. Viska móður minnar, hugrekki föður míns og sögurnar á goðunum veittu mér innblástur til að verða hinn fullkomni bardagamaður. Þegar ég hafði aldur til, gaf faðir minn mér mína ástkæru exi og hleypti mér um borð í langskip sitt.